Hay poemas que no se leen. Se respiran. Versos que no son tinta, sino heridas abiertas. Hoy nos adentramos en las sombras iluminadas de Federico García Lorca, en ese laberinto llamado libro de poemas, donde la muerte baila, el amor quema y la libertad grita tras los barrotes. ¿Listo para dejar que sus palabras te atraviesen? En los próximos 15 minutos, recitaremos, descifraremos y sentiremos, como solo Lorca lo permite. ¿Y tú, qué llevarás a este viaje, tu silencio o tu verdad? Libro de poemas parte 6. Federico García Lorca. El lagarto viejo. 26 de julio de 1920. Vega de Zujaira. En la angosta senda he visto al buen lagarto, gota de cocodrilo, meditando. Con su verde levita. De abate del diablo. Su talante correcto. Y su cuello planchado. Tiene un aire muy triste. De viejo catedrático. Esos ojos marchitos. De artista fracasado. Como miran la tarde desmayada. ¿Es este su paseo crepuscular, amigo? Usad bastón. Ya estáis muy viejo, don lagarto. Y los niños del pueblo pueden daros un susto. ¿Qué buscáis en la senda, filósofo cegato, si el fantasma indeciso de la tarde agosteña ha roto el horizonte? ¿Buscáis la azul limosna del cielo moribundo? ¿Un céntimo de estrella? ¿O acaso estudiasteis un libro de Lamartine, y os gustan los trinos platerescos de los pájaros? Miras al sol poniente. Y tus ojos relucen. Oh dragón de las ranas. Con un fulgor humano. Las góndolas sin remos de las ideas, cruzan el agua tenebrosa de tus iris quemados. Venís quizá en la busca de la bella lagarta, verde como los trigos de mayo, como las cabelleras de las fuentes dormidas, que os despreciaba, y luego se fue de vuestro campo? Oh dulce idilio roto. Sobre la fresca juncia. Pero vivid. ¿Qué diantre? Me habéis sido simpático. El lema de me opongo a la serpiente triunfa en esa gran papada de arzobispo cristiano. Ya se ha disuelto el sol en la copa del monte, y enturbian el camino los rebaños. Es hora de marcharse. Dejad la angosta senda. Y no continuéis meditando. ¿Qué lugar tendréis luego de mirar las estrellas cuando os coman sin prisa los gusanos? Volved a vuestra casa bajo el pueblo de grillos. Buenas noches, amigo don lagarto. Ya está el campo sin gente. Los montes apagados y el camino desierto, solo de cuando en cuando. Canta un cuco en la umbría de los álamos. Patio húmedo. 1920. Las arañas iban por los laureles. La casualidad se va tornando en nieve. Y los años dormidos ya se atreven a clavar los telares del siempre. La quietud hecha esfinge. Se ríe de la muerte que canta melancólica en un grupo de lejanos cipreses. La hiedra de las gotas tapiza las paredes empapadas. De arcaicos misereres. Oh, torre vieja. Llora tus lágrimas mudéjares. Sobre este grave patio que no tiene fuente. Las arañas iban por los laureles. Balada de la Placeta. 1919. Cantan los niños en la noche quieta. Arroyo claro, fuente serena. Los niños. ¿Qué tiene tu divino corazón en fiesta? Yo. Un doblar de campanas perdidas en la niebla. Los niños. Ya nos dejas cantando en la plazuela. Arroyo claro, fuente serena. ¿Qué tienes en tus manos de primavera? Yo. Una rosa de sangre y una azucena. Los niños. Mójalas en el agua de la canción añeja. Arroyo claro, fuente serena.
¿Qué sientes en tu boca roja y sedienta? Yo. El sabor de los huesos de mi gran calavera. Los niños. Bebe el agua tranquila de la canción añeja. Arroyo claro, fuente serena. ¿Por qué te vas tan lejos de la plazuela? Yo. Voy en busca de magos y de princesas. Los niños. ¿Quién te enseñó el camino de los poetas? Yo. La fuente y el arroyo de la canción añeja. Los niños. ¿Te vas lejos, muy lejos del mar y de la tierra? Yo. Se ha llenado de luces. Mi corazón de seda. De campanas perdidas. De lirios y de abejas. Y yo me iré muy lejos. Más allá de esas sierras. Más allá de los mares. Cerca de las estrellas. Para pedirle a Cristo Señor que me devuelva mi alma antigua de niño. Madura de leyendas. Con el gorro de plumas y el sable de madera. Los niños. Ya nos dejas cantando en la plazuela. Arroyo claro. Fuente serena. Las pupilas enormes de las frondas resecas heridas por el viento lloran las hojas muertas. Encrucijada. Julio de 1920. Oh, qué dolor el tener versos en la lejanía de la pasión, y el cerebro todo manchado de tinta. Oh, qué dolor no tener la fantástica camisa del hombre feliz, la piel. Alfombra del sol curtida. Alrededor de mis ojos bandadas de letras giran. Oh, qué dolor el dolor antiguo de la poesía. Este dolor pegajoso tan lejos del agua limpia. Oh, dolor de lamentarse por sorber la vena lírica. Oh, dolor de fuente ciega y molino sin harina. Oh, qué dolor no tener dolor y pasar la vida sobre la hierba incolora de la vereda indecisa. Oh, el más profundo dolor. El dolor de la alegría. Reja que nos abre surcos donde el llanto fructifica. Por un monte de papel asoma la luna fría. Oh, dolor de la verdad. Oh, dolor de la mentira. Horas de estrellas. 1920. El silencio redondo de la noche sobre el pentagrama del infinito. Yo me salgo desnudo a la calle, maduro de versos perdidos. Lo negro, acribillado por el canto del grillo, tiene ese fuego fatuo. Muerto, del sonido. Esa luz musical que percibe el espíritu. Los esqueletos de 1000 mariposas duermen en mi recinto. Hay una juventud de brisas locas sobre el río. El camino. No conseguirá nunca tu lanza herir al horizonte. La montaña es un escudo que lo guarda. No sueñes con la sangre de la luna y descansa. Pero deja, camino, que mis plantas exploren la caricia de la rociada. Quiromántico enorme. ¿Conocerás las almas por el débil tatuaje que olvidan en tu espalda? Si eres un flammarión de las pisadas, ¿cómo debes amar a los asnos que pasan acariciando con ternura humilde tu carne desgarrada? Ellos solos meditan donde puede llegar tu enorme lanza. Ellos solos, que son los budas de la fauna. Cuando viejos y heridos deletrean tu libro sin palabras. ¿Cuánta melancolía tienes entre las casas del poblado? ¡Qué clara es tu virtud! Aguantas 4 carros dormidos, 2 acacias y un pozo del antaño que no tiene agua. Dando vueltas al mundo, no encontrarás posada. No tendrás camposanto ni mortaja. Ni el aire del amor renovará tu sustancia. Pero sal de los campos y en la negra distancia de lo eterno, si tallas la sombra con tolima blanca. Oh camino. Pasarás por el puente de Santa Clara. El concierto interrumpido. 1920.
A Adolfo Salazar. Ha roto la armonía de la noche profunda. El calderón helado y soñoliento de la media luna. Las acequias protestan sordamente arropadas con juncias. Y las ranas, muecines de la sombra, se han quedado mudas. En la vieja taberna del poblado cesó la triste música. Y ha puesto la sordina a su aristón la estrella más antigua. El viento se ha sentado en los torcales de la montaña oscura. Y un chopo solitario, el Pitágoras de la casta llanura, quiere dar con su mano centenaria un cachete a la luna. Canción oriental. 1920. Es la granada olorosa un cielo cristalizado. Cada grano es una estrella. Cada velo es un ocaso. Cielo seco y comprimido por la garra de los años. La granada es como un seno viejo y apergaminado, cuyo pezón se hizo estrella para iluminar el campo. Es colmena diminuta con panal ensangrentado, pues con bocas de mujeres sus abejas la formaron. Por eso al estallar, ríe con púrpuras de 1000 labios. La granada es corazón que late sobre el sembrado. Un corazón desdeñoso donde no pican los pájaros. Un corazón que por fuera es duro como el humano, pero da al que lo traspasa olor y sangre de mayo. La granada es el tesoro del viejo gnomo del prado, el que habló con Niña Rosa, en el bosque solitario, aquel de la blanca barba y del traje colorado. Es el tesoro que aún guardan las verdes hojas del árbol. Arca de piedras preciosas en entraña de oro vago. La espiga es el pan. Es Cristo en vida y muerte cuajado. El olivo es la firmeza de la fuerza y el trabajo. La manzana es lo carnal. Fruta esfinge del pecado. Gota de siglos que guarda de Satanás el contacto. La naranja es la tristeza del azahar profanado, pues se torna fuego y oro lo que antes fue puro y blanco. Las vidas son la lujuria que se cuaja en el verano, de las que la Iglesia saca con bendición licor santo. Las castañas son la paz del hogar. Cosas de antaño. Crepitar de leños viejos. Peregrinos descarriados. La bellota es la serena poesía de lo rancio. Y el membrillo de oro débil la limpieza de lo sano. Mas la granada es la sangre. Sangre del cielo sagrado. Sangre de la tierra herida por la aguja del regato. Sangre del viento que viene del rudo monte arañado. Sangre de la mar tranquila. Sangre del dormido lago. La granada es la prehistoria. De la sangre que llevamos. La idea de sangre, encerrada en glóbulo duro y agrio, que tiene una vaga forma de corazón y de cráneo. Oh granada abierta, ¿qué eres? Una llama sobre el árbol. Hermana en carne de Venus. Risa del huerto oreado. Te cercan las mariposas creyéndote sol parado. Y por miedo de quemarse, huyen de ti los gusanos. Porque eres luz de la vida. Hembra de las frutas. Claro lucero de la floresta. Del arroyo enamorado. Quien fuera como tú, fruta, todo pasión sobre el campo. Chopo muerto. 1920. Chopo viejo. Has caído en el espejo del remanso dormido, abatiendo tu frente ante el poniente. No fue el vendaval ronco el que rompió tu tronco, ni fue el hachazo grave del leñador que sabe has de volver a nacer. Fue tu espíritu fuerte el que llamó a la muerte, al hallarse sin nidos, olvidado de los chopos infantes del prado. Fue que estaba sediento de pensamiento, y tu enorme cabeza centenaria, solitaria escuchaba los lejanos cantos de tus hermanos. En tu cuerpo guardabas las lavas de tu pasión, y en tu corazón, el semen sin futuro de Pegaso, la terrible simiente de un amor inocente por el sol de ocaso.
Qué amargura tan honda para el paisaje, el héroe de la fronda sin ramaje. Ya no serás la cuna de la luna, ni la mágica risa de la brisa, ni el bastón de un lucero caballero. No tornará la primavera de tu vida, ni verás la sementera florecida. Serás nidal de ranas y de hormigas. Tendrás por verdes canas las ortigas, y un día la corriente llevará tu corteza con tristeza. Chopo viejo, has caído en el espejo del remanso dormido. Yo te vi descender en el atardecer y escribo tu elegía, que es la mía. Campo. 1920. El cielo es de ceniza. Los árboles son blancos. Y son negros carbones los rastrojos quemados. Tiene sangre reseca la herida del ocaso. Y el papel incoloro del monte. Está arrugado. El polvo del camino se esconde en los barrancos. Están las fuentes turbias y quietos los remansos. Suena en un gris rojizo la esquila del rebaño. Y la noria materna acabó su rosario. El cielo es de ceniza. Los árboles son blancos. Y así llegamos al final de este viaje poético junto a Federico García Lorca. Espero que hayan disfrutado de la intensidad y la belleza de poemas como El lagarto viejo, Patio húmedo y Balada de la placeta. ¿Cuál de estos poemas resonó más en vosotros? ¿Qué imágenes, metáforas o versos os lleváis hoy en el corazón? Dejadme vuestras impresiones en los comentarios. No olvidéis suscribiros al canal si aún no lo estáis, activad la campanita para no perderos ningún nuevo viaje poético, y compartid este vídeo con quien creáis que necesita un poco de belleza en su día. Vuestra interacción es el viento que mueve las velas de este barco. Hasta la próxima entrega, donde seguiremos deshojando la rosa de los versos. El poeta pregunta y el amor calla, pero vosotros, no calléis nunca. Suscríbete, comenta y vive la poesía. Nos vemos bajo las estrellas.